Okurugiirira aha baayereebera n'agaabo, ebi byona byabaho burikusheeshasheesha shaaha 11. Baingi butandu egi baagita nkuuto egi embi etarimu na za humps kandi na driver otaafa aha motoka ye ahabw'okuba egi kuza kutomera yaaba atagirimu. Yaruga hariya yabanza kuguma neerugamu handbrake nguma neki nguma nimpurira ekintu kirikubarabaruka aha mperuka ku naankume ndeeba motoka kuheruka ndeeba yaguma neegaruka rivansi nikwo kwiruka ndikuteera enduuru ndikwiruka ndikuza aha pooriisi kweta abaserukare bagyenzi bangye. Kandi nyowe emotoka egyo erikuza kugwa naaba ndi omu nju mbyami naahurira ekintu kyateera munonga tukuza kushohora nshanga emotoka niyo yaaruga aha ruguuto. Mpaho itwe nituhurira hariho obugyengye nainga shi eki barikweta risk bazitaireho ebyoma kandi na hampusi zaako noogira ngu zaaba ziro. Motoka egyo ebaire etakuruga okwo eruguru ekaija mpaka ehizire kuhiringika. Na hampu zaaha nazo tiziragiireho bakateeraho obuntu burikushusha hampu kwonka tiziri hampusi. Ekitrailer namba KCG 0 0 2M kyaba kyegwire emishoboro yakyakara kandi nibagira ngu kyankiruga Kenya. Motoka nk'oku eyekoreire ekeeheta yonka etari muntu, ekareeba ngu Ruhanga yaabaasa kugiiha omu bizimbe ekakwataho akantu kakye, eki nikikorwa Mukama. Ruhanga ka nogira ngu takozire gye akakwatiraho abantu ababaire bariire omu kizimbe eki, babaire nibakuheeraho omurundi ogu omurundi gumwe. Abashuubuzi b'amaduuka b'omu mwanya ogu na munonga aga agaasiisikara baasharamu bakama ba turera egyo obutagikwataho mpaka babandize kubashumbuusha. Kwonka bo baagira ngu egyende batakakozire baine ebi baramushangye. Omushana n'omuna Kenya, itwe turi aba Kashaka, n'orurimi rwagamba ab'amaduuka tibarikurwetegyereza, mbwenu nateekwa ku anageho esente bakore nawe agyende akore emirimo ye. Itwe nitwenda ngu egyo emotoka egyo yaaza kuruga aha banze batushobere kura n'eruho, ekyo nikyo turikwenda twena. Aho twarugire omu mwanya ogu, twasiga mukama wa motoka ou baakwatanise na pooriisi barikugyezaho okugaaniira n'abashuubuzi aba ngu obundi enshonga bakaazitereeza. Eki ekituura nimbaza kukishara ekitundubaare ebintu byona babiiba. Nimbasiima bagume n'omutima ogwo ogw'obwishemwe. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon omuri Kashaka.